El día que mi padre me pilló besando a Rubén en el maletero del coche, no gritó. Solo me miró como si yo fuera un extraño que acababa de manchar su orgullo familiar. Eres un maricón, Tomás. Y eso no se arregla con sol ni con arena. Aquellas palabras me quemaron más que el sol de Almería en julio. Pensé que Rubén me había dejado de amar cuando dejó de llamarme mi sol en los mensajes. Pero esa noche, mientras yo me ahogaba en ron barato en una playa desierta, él apareció, con los ojos rojos y la voz rota: si te vas, me llevas el alma contigo, cabrón. Y ahí estaba yo, a los 28 años, en medio de la nada, preguntándome si el amor de un hombre podía valer más que el veneno de mi propia sangre. Me llamo Tomás Ruiz, y Almería siempre ha sido mi jaula dorada. Nací en un barrio obrero de la parte vieja, donde las casas se pegan unas a otras como si tuvieran miedo de la soledad del desierto que nos rodea. Mi padre, un pescador endurecido por el mar, me crió con la idea de que los hombres no lloran, no dudan y, sobre todo, no aman a otros hombres. La vida es dura, hijo, pero el mar no miente, me repetía mientras remendaba las redes al atardecer. Mi madre, con sus manos callosas de limpiar sardinas, solo asentía, como si el silencio fuera su forma de rezar. Rubén entró en mi vida como un vendaval del Levante. Era mi jefe en la constructora donde trabajaba, un tipo de 35 años con ojos verdes que parecían robar el color del mar y una sonrisa que desarmaba cualquier excusa. Almería bullía de obras entonces, hoteles que devoraban la costa, bloques de apartamentos que prometían paraísos a turistas ingleses. Yo era el capataz de un equipo de albañiles, sudando bajo el sol implacable, coordinando turnos que empezaban al alba y acababan cuando el cuerpo pedía clemencia. La primera vez que lo vi de cerca fue en una inspección de obra en Cabo de Gata. Él llegaba en su todoterreno polvoriento, con la camisa arremangada hasta los codos, dejando ver unos antebrazos tatuados con motivos náuticos, anclas y olas, como si el mar lo hubiera marcado antes que yo. Tomás, ¿eh? He oído que eres el mejor en mantener a estos vagos en línea, dijo, extendiendo la mano. Su apretón fue firme, pero sus ojos se detuvieron un segundo de más en los míos. Sentí un cosquilleo que no era del calor. Desde entonces, las reuniones se volvieron excusas. Él me pedía informes detallados, aunque sabía que yo los enviaba por email. Yo me quedaba hasta tarde en la oficina improvisada en el contenedor, fingiendo revisar planos, solo para que él pasara y charláramos de tonterías, el mejor sitio para un pescadito frito en el puerto, o como el viento de poniente traía recuerdos de infancia. Rubén era de Madrid, pero Almería lo había atrapado como a tantos. Aquí el sol te obliga a ser honesto, Tomás. No hay sitio para mentiras. Honestidad. Esa palabra me aterrorizaba. En mi casa, el armario era un lugar real, de madera astillada en el dormitorio que compartía con mi hermano menor, Javier. Ahí guardaba mis secretos, fotos de chicos guapos recortadas de revistas, un diario donde escribía versos torpes sobre cuerpos que no podía tocar. Salir del armario en Almería era como tirarte de un acantilado al mar en invierno, refrescante para el alma, letal para el cuerpo. Mis amigos del barrio, tipos curtidos como yo, con risas roncas y manos grandes, hablaban de tías en los chiringuitos, de conquistas que medían en rondas de cerveza. Si supieran que mis sueños estaban llenos de Rubén, me habrían mirado como a un bicho raro, o peor, como a un traidor. Pero con él, todo era diferente. Una noche, después de una cena de equipo en un restaurante de la Rambla, donde el vino tinto fluía como el agua de la Almanzora, me invitó a su casa. Para ver los planos del nuevo proyecto, dijo, pero sus ojos decían otra cosa. Su piso estaba en el centro, con vistas a la Alcazaba, paredes blancas salpicadas de fotos de viajes, él en Bali, en Nueva York, siempre solo, siempre sonriendo con esa melancolía que me partía el alma. Entramos con la excusa de los planos, pero terminamos en el balcón, fumando un cigarro compartido bajo las estrellas. El aire olía a jazmín y a sal. Sabes, Tomás, a veces siento que Almería me ahoga. Todo este sol, esta gente que parece feliz. Pero yo llevo una carga que no se quita con bronceado. Su voz era un susurro, y cuando giró la cabeza, sus labios rozaron los míos. No fue un beso planeado, fue un naufragio. Sus manos en mi nuca, mi cuerpo respondiendo como si hubiera estado esperando toda la vida. Caímos en el sofá, riendo y jadeando, despojándonos de la ropa como de una piel vieja. Esa noche, Rubén me hizo suyo, y yo a él. Sus besos eran urgentes,
como si temiera que el amanecer nos borrara. Eres mi escape, Tomás. Mi verdad en esta ciudad de fachadas. Me susurraba al oído mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda, y yo me perdía en el calor de su pecho, en el ritmo de su respiración que se fundía con la mía. Por primera vez, no me sentía roto, me sentía entero. Pero el amanecer llegó, y con él, la realidad. Salí de su piso con el corazón latiendo desbocado, jurándome que era solo una noche. Solo que no lo era. Las semanas siguientes fueron un torbellino de miradas robadas en la obra, mensajes codificados, reunión en el contenedor a las 8 y encuentros furtivos en su coche aparcado en las dunas de las Amarguillas. Allí, con el mar rugiendo de fondo, nos devorábamos el uno al otro, ignorando el mundo. Rubén era tierno y feroz a partes iguales, me besaba las cicatrices de mi juventud, las que mi padre había grabado con palabras y ausencias, y me hacía promesas con los ojos. Esto es real, Tomás. No lo jodas por miedo. Yo quería creerle. Quería creer que en Almería, bajo ese sol que no perdona mentiras, podíamos ser nosotros mismos. Pero el miedo era un ancla en mi estómago. Mi padre, con su crucifijo al cuello y sus sermones sobre la familia tradicional, me había enseñado a enterrar lo que ardía dentro. Javier, mi hermano, empezaba a notar mis ausencias. Hermano, ¿qué te pasa? Pareces un fantasma. Y mis compañeros de trabajo, con sus chistes homofóbicos alrededor de la paella del domingo, me recordaban que un paso en falso y todo se derrumbaría. Aún así, seguí. Porque con Rubén, por primera vez, el sol de Almería no me quemaba, me iluminaba. O eso pensaba, hasta que las grietas empezaron a aparecer. Las grietas no se ven al principio, son como las fisuras en la tierra seca antes de que llegue la tormenta. Empezaron con pequeños detalles. Rubén llegaba tarde a nuestras citas, alegando reuniones con inversores de Madrid. Es el negocio, mi amor. No te preocupes, decía, pero su voz tenía un filo que no reconocía. Yo asentía, tragándome las dudas con un trago de cerveza en algún bar escondido del barrio de La Chanca, donde las paredes grafiteadas contaban historias de amores imposibles. En la obra, todo seguía igual en apariencia. Yo gritaba órdenes a los albañiles, más rápido con ese encofrado, coño, que el cliente no paga por pausas, mientras Rubén pasaba en su jeep, saludando con esa sonrisa profesional que me hacía hervir la sangre. Pero por las noches, cuando nos veíamos, notaba cómo sus manos temblaban al desabrocharme la camisa. ¿Qué pasa, Rubén? Dime, le preguntaba, y él se evadía con un beso, profundo y desesperado, como si quisiera ahogar las palabras en mi boca. Una tarde, después de un día de viento sahariano que nos cubrió de arena roja, me llamó a su oficina. Tomás, entra y cierra la puerta. Estaba de pie junto a la ventana, mirando la bahía de Almería, con un whisky en la mano a las 5 de la tarde. Siéntate. Su tono era el de jefe, no el de amante, y eso me heló. Me contó que su ex, un tal Miguel de Barcelona, había reaparecido. No es nada, solo mensajes. Pero me remueve cosas. Lo miré, sintiendo el estómago en un nudo. ¿Y qué quieres decir con eso? ¿Qué dudas? Él negó con la cabeza, pero no me tocó. Solo me puso una mano en el hombro, paternal, distante. Solo quería ser honesto. Como dijimos. Honesto. Esa palabra otra vez, como un puñal disfrazado de regalo. Salí de allí con el pecho oprimido, conduciendo mi viejo Seat por la carretera de la costa de Almería, con el mar a un lado y el desierto al otro. Paré en una cala solitaria, me quité la camiseta y me metí en el agua hasta que el frío me adormeció. ¿Por qué coño me había ilusionado? Rubén era mi jefe, 10 años mayor, con un mundo de experiencias que yo ni soñaba. Yo era solo Tomás, el chico de barrio que sudaba por un sueldo para mandar a Javier a la universidad. Esa noche, en casa, mi padre me pilló mirando el móvil con una sonrisa tonta, un mensaje de Rubén: te echo de menos, sol mío. ¿Qué es eso, eh? ¿Alguna furcia que te tiene tonto? Reí, pero el sonido salió forzado. Nada, pa. ¿Trabajo? Él gruñó, sirviéndose un vaso de vino de la alacena. Mejor que sea eso. Recuerda lo que le pasó al hijo de los López, se jodió la vida por una de esas. Y no hables de furcias en esta casa, que tu madre era una santa. Mi madre.
Murió cuando yo tenía 15, de un cáncer que se la comió en silencio, como tantas cosas en Almería. Desde entonces, mi padre se volvió de piedra, y yo, su sombra. Javier, con sus 19 años y sueños de ser ingeniero, era la esperanza de la familia. Tomás, no falles, me decía con ojos suplicantes. Y yo no fallaba. Pagaba las facturas, cocinaba el potaje los domingos, fingía ser el hijo perfecto. Pero por dentro, cada mentira era una grieta más. Con Rubén, las grietas se ensancharon. Empecé a notar cómo me apartaba en público, en las reuniones, se sentaba al otro lado de la mesa, en las pausas para el café, charlaba con los ingenieros pero evitaba mirarme. Una vez, en el ascensor de la oficina central, nuestros cuerpos se rozaron por accidente, y él se tensó como si yo fuera veneno. Perdón, murmuró, saliendo en la planta equivocada. Aquello me dolió como un latigazo. ¿Era yo el problema? Mi acento andaluz, mis manos ásperas de la obra, mi forma de ser tan. ¿Yo? Intenté hablarlo. Una noche, en su piso, después de hacer el amor, un sexo más mecánico que apasionado, como si ambos recitáramos un guión aprendido, le confronté. Rubén, ¿qué pasa? Sientes que te estoy asfixiando, ¿verdad? Dilo. Él se incorporó, encendiendo la luz de la mesilla, iluminando las ojeras bajo sus ojos. No es eso, Tomás. Es la presión. Mi familia en Madrid pregunta por pareja, por hijos. Y aquí, en la empresa, si se enteran. Se calló, pero el silencio gritaba. Si se enteraban de nosotros, él perdía todo, el puesto, la reputación, la fachada de hombre hecho y derecho. ¿Y yo qué? Soy solo tu secreto sucio, exploté, sintiendo las lágrimas picar. Él me abrazó entonces, fuerte, como en los primeros días. No, mi amor. Eres todo. Pero tenemos que ser cuidadosos. Sus palabras eran miel envenenada. Asentí, porque ¿qué otra cosa podía hacer? Amarlo era mi adicción, y Almería, con su sol eterno, me recordaba que las sombras son necesarias para apreciar la luz. Pero las sombras crecían. Javier empezó a salir con una chica del instituto, y en las cenas familiares, mi padre lo elogiaba, ese sí que es un hombre. Yo sonreía, sirviendo más vino, mientras por dentro me desangraba. En el trabajo, un compañero, Paco, me pilló una vez revisando el móvil con un mensaje de Rubén. ¿Qué es eso, un ligue? Enséñamelo, anda. Reí, borrando el chat a toda prisa. Nada, tonterías. Pero el miedo se instaló como la niebla del amanecer en la playa. Rubén se volvió distante en la cama. Sus caricias eran tentativas, como si temiera romper algo frágil. Te quiero, Tomás, decía, pero sus ojos miraban al techo, perdidos en un horizonte que no me incluía. Yo me tragaba el dolor, fingiendo orgasmos, fingiendo que todo estaba bien. Porque si lo perdía, ¿qué me quedaba? Un padre que me despreciaría, un hermano que me compadecería, y una ciudad que me vería como el maricón del barrio. Las semanas se convirtieron en un ciclo vicioso, deseo, culpa, silencio. Caminaba por la Rambla al atardecer, viendo parejas heterosexuales tomarse de la mano sin miedo, y me preguntaba si alguna vez tendríamos eso. Rubén y yo. Bajo el sol de Almería, tan expuestos y tan escondidos. Hasta que una llamada lo cambió todo. Era viernes, fin de mes, y yo estaba en el supermercado comprando gambas para la cena familiar. El móvil vibró. Tomás, ven a la oficina. Ahora. La voz de Rubén era un hilo tenso. Corrí, dejando el carrito a medio llenar, con el corazón en la garganta. La oficina estaba a oscuras, salvo por la luz mortecina de la lámpara de escritorio. Rubén estaba sentado, con la cabeza entre las manos, un sobre abierto ante él. Siéntate, Tomás. Su voz era un eco hueco. Me senté, sintiendo el aire espeso como el humo de un incendio lejano. Lee esto. Me pasó el sobre. Era una carta, escrita en papel con membrete de la matriz en Madrid. Palabras frías, formales, señor López, hemos recibido quejas anónimas sobre conducta inapropiada en su equipo. Relaciones personales que comprometen la profesionalidad. Se insta a una investigación interna.
Mi estómago se hundió. Inapropiada. La palabra me golpeó como una ola en los acantilados. ¿Quién? ¿Paco? ¿Alguien vio algo?, balbuceé. Rubén levantó la vista, sus ojos verdes ahora grises, nublados por el agotamiento. No lo sé. Pero si se filtra. Tomás, esto nos hunde a los dos. A mí me despiden, y a ti. Dios, tu carrera en la construcción se va a la mierda. Nadie contratará aún. No terminó la frase, pero la oí, a un maricón. El silencio se estiró como la playa de los genoveses en invierno, vasta y vacía. Yo quería gritar, romper algo, pero solo sentí un vacío que me succionaba. Entonces, ¿qué? ¿Paramos? ¿Fingimos que no existe? Mi voz salió ronca, traicionándome. Rubén se levantó, rodeó el escritorio y se arrodilló frente a mí, tomando mis manos. No parar, mi amor. Solo discreción. Nada de mensajes, nada de miradas. En público, somos jefe y empleado. En privado. Seguimos. Discreción. Otra jaula, más bonita que la de mi padre, pero igual de asfixiante. Asentí, porque el miedo era contagioso. Salimos por separado esa noche, yo conduciendo a casa con lágrimas que la sal del mar secaba al instante. En mi cuarto, me miré al espejo, ojos hinchados, mandíbula apretada. ¿Quién coño eres, Tomás? ¿El amante o el cobarde? Los días siguientes fueron un purgatorio. En la obra, Rubén me trataba con frialdad profesional. Ruiz, acelera ese hormigonado. Yo respondía sí, señor, con la garganta cerrada. Por las noches, nos veíamos en moteles baratos en las afueras, en roquetas de mar, donde el turismo nos hacía anónimos. Allí, en camas que olían a cloro y soledad, nos amábamos con urgencia, como ladrones robando tiempo. Pero el placer era amargo, cada gemido venía con un recordatorio de lo que ocultábamos. Mi padre notó el cambio. «¿Estás pálido, hijo?» ¿Problemas en el trabajo? Mentí, estrés, pa. Nada más. Javier, siempre intuitivo, me acorraló en la cocina una mañana. «Tomás, ¿es una tía?» Pareces jodido. Lo miré, queriendo contarle todo, soltar el peso. Pero las palabras se atascaron. Déjalo, Javi. Cosas de adultos. La presión crecía como la marea alta. Rubén empezó a beber más, solo en su piso, llamándome a medianoche para desahogarse. Siento que me estoy volviendo loco, Tomás. Quiero gritar que te amo, pero este puto mundo nos obliga a susurrar. Sus confesiones me destrozaban, lo consolaba por teléfono, imaginando su rostro contraído, y luego colgaba, solo en mi cama, masturbándome con recuerdos para no llorar. En Almería, el verano llegó con su calor sofocante, y con él, la fiesta mayor del barrio. Mi padre insistió en que fuéramos en familia, procesión a la Virgen del Mar, sardinas asadas en la playa, fuegos artificiales que iluminaban la noche como promesas falsas. Rubén estaba allí, invitado por cortesía empresarial, charlando con mi padre sobre el boom inmobiliario. Los vi desde lejos, dos hombres riendo, uno mi amante, el otro mi verdugo silencioso. Sentí náuseas. Esa noche, después de la cena, Rubén me envió un mensaje, nuestro código, un emoji de sol. Me escapé, pretextando un paseo. Nos encontramos en la playa, detrás de las barcas varadas. El mar lamía la arena con susurros, y la luna pintaba plata en su piel. Nos besamos como poseídos, manos urgentes, cuerpos chocando contra la madera áspera. Te necesito, Tomás. No puedo sin ti, jadeó, y yo creí, por un instante, que el mundo se detendría. Pero el mundo no se detiene. 2 días después, en la obra, Paco me confrontó en el descanso. Oye, Ruiz, ¿qué pasa con el jefe? Os vi el otro día en el puerto, muy juntitos. Su sonrisa era lobuna, ojos entrecerrados por el sol. Negué, riendo nervioso, estás loco, tío. Charla de trabajo. Pero el veneno estaba plantado. Esa tarde, Rubén me llamó a su despacho. La investigación avanza. Alguien vio el coche en las dunas. Tenemos que parar, Tomás.
Al menos hasta que pase. Para. La palabra me partió en dos. No. ¿Me pides que finja que no existes? Grité, y él tapó mi boca con la mano, aterrorizado. Baja la voz, por Dios. Esto no es un capricho, es supervivencia. Sus ojos suplicaban, pero yo solo vi traición. Salí dando un portazo, el eco resonando en el pasillo vacío. Esa noche, solo en mi cuarto, el peso me aplastó. Lloré como no lo hacía desde la muerte de mi madre, sollozos mudos contra la almohada. Almería, con su sol eterno, se sentía como una burla, luz por fuera, oscuridad por dentro. Rubén no llamó. Y yo, por primera vez, no quise que lo hiciera. Pensé que era el fin. Pero el fin, en esta ciudad de espejismos, siempre trae otro comienzo. O un abismo. El abismo no avisa, te traga despacio, como la arena movediza en el desierto de tabernas. Después de esa pelea en el despacho, Rubén y yo nos convertimos en fantasmas el uno para el otro. En la obra, nuestras interacciones eran transacciones, órdenes secas, informes firmados sin miradas. Yo me hundía en el trabajo, levantando muros de hormigón como si pudiera edificar uno alrededor de mi corazón. Muévete, joder. Ese andamio no se arma solo, ladraba a los chicos, y ellos obedecían, ajenos a la tormenta en mi cabeza. Por las noches, Almería se volvía un laberinto de tentaciones y arrepentimientos. Paseaba por el paseo de Almería, con sus palmeras susurrando secretos al viento, viendo parejas besarse en los bancos sin miedo. Una vez, un turista inglés me sonrió en un bar, con ojos azules y acento suave. Yurre Kute, dijo, y por un segundo, quise perderme en él, en algo sin complicaciones. Pero rechacé la oferta con una cerveza más, volviendo a casa a vomitar el dolor. Mi padre lo notó, por supuesto. Una noche, durante la cena, gazpacho frío y tortilla de patatas, dejó el tenedor y me miró fijo. Tomás, ¿qué demonios te pasa? Pareces un muerto en vida. ¿Es drogas? ¿Deudas? Javier intervino, déjalo, pa. Está estresado. Pero mi padre no cejaba. Estrés no te pone los ojos así de rojos. Habla, coño. Quise contarlo todo, el amor prohibido, el rechazo, la soledad que me roía. Pero las palabras murieron en mi garganta. Nada, pa. Solo el calor. Él resopló, pero en sus ojos vi algo nuevo, preocupación genuina, mezclada con sospecha. Rubén, mientras tanto, se desmoronaba en silencio. Lo veía en las ojeras que el maquillaje no ocultaba, en cómo tambaleaba el café en las reuniones. Una vez, en el baño de la oficina, lo oí vomitar, y quise entrar, abrazarlo, decirle que lo arreglaríamos. Pero la puerta se cerró en mi cara, literal y metafóricamente. La gota que colmó el vaso llegó un sábado por la mañana. Estaba en el mercado de la Plaza de la Constitución, comprando tomates maduros para el salmorejo, cuando vi a Rubén. No estaba solo. Caminaba del brazo de una mujer, alta, rubia, con un vestido veraniego que gritaba turista de lujo. Ella reía, tocándole el brazo, y él. Él sonreía. No esa sonrisa mía, robada en las sombras, sino una pública, brillante. Se detuvieron en un puesto de frutas, y ella le besó la mejilla. Mi mundo se tambaleó. ¿Quién coño era ella? ¿La tapadera perfecta? Corrí a casa, el corazón martillando como un compresor en la obra. Cerré la puerta del baño y me miré al espejo, buscando respuestas en mi rostro demacrado. ¿Ella? Siempre lo supiste, eras el secreto, no el centro. Llamé a Rubén, ignorando nuestra tregua. Saltó el buzón. Mandé un mensaje, vi tu actuación en el mercado. ¿Bien jugado, jefe? No respondió. Esa tarde, Javier me encontró en el sofá, con una botella de anís a medio vaciar. Tomás, háblame. Esto no es normal. Se sentó a mi lado, su mano en mi hombro como antaño, cuando éramos niños y jugábamos en la playa a ser piratas. Rompí. No todo, pero lo suficiente, hay alguien, Javi. Un tío. Y me ha jodido el alma. Él se quedó quieto, procesando. Luego, me abrazó. Eres mi hermano,
maricón o no, y si te hace daño, le parto la cara. Sus palabras fueron un bálsamo, pero también un recordatorio: en mi familia, el amor era condicional, incluso el fraternal. Decidí confrontar a Rubén. Fui a su piso al atardecer, el sol tiñendo la alcazaba de oro. Golpeé la puerta hasta que abrió, con el pelo revuelto y olor a whisky. ¿Qué coño fue eso en el mercado? Tu novia de postal. Él me miró, exhausto. Entra. Dentro, el desorden, papeles tirados, una maleta a medio hacer. Se llama Laura. Es una amiga de Madrid. Vino a ayudarme con la tapadera. La empresa pregunta, mi familia pregunta. Necesitaba normalidad. Normalidad. La palabra me enfureció. ¿Y yo qué soy? Tu puto entretenimiento. Grité, empujándolo contra la pared. Él no se resistió, solo cerró los ojos. Tomás, para. No es eso. Te amo, pero no puedo perderlo todo. Sus palabras eran un eco de las mías, pero invertidas. Lo besé entonces, con rabia, mordiendo sus labios hasta que sangraron. Nos revolcamos en el suelo, un sexo violento, desesperado, donde el placer y el dolor se fundían. Dime que la quieres más, le exigí entre jadeos. Nunca, murmuró, y creí, por un instante, que era verdad. Pero al amanecer, la realidad volvió. Laura se quedó unos días más, cenando en restaurantes caros, posando para fotos que Rubén subía a redes. Yo las veía desde mi móvil, en la pausa del almuerzo, sintiendo el estómago revuelto. La investigación de la empresa avanzaba, rumores corrían por los pasillos: el jefe tiene un lío con un empleado. Paco me lanzaba miradas, sonrisitas que apuñalaban. Una noche, solo en la playa del Zapillo, con las olas lamiendo mis pies, toqué fondo. Me imaginé caminando al agua, dejando que el mar me llevara. No lo hice. Javier, mi padre, incluso Rubén, me anclaban. Pero el vacío era total. Llamé a Rubén por última vez. Se acabó. No puedo ser tu sombra más. Él suplicó: Tomás, dame tiempo. Te espero. Colgué, y el silencio fue ensordecedor. Almería, con su luz implacable, me obligaba a ver: era hora de romper las cadenas, aunque doliera como el infierno. Romper cadenas no es un acto heroico, es un desgarro, carne viva expuesta al salitre. Después de colgarle a Rubén, me licencié del trabajo. Renuncia personal, escribí en la carta, sin dar explicaciones. Rubén no protestó, solo me miró en la salida, con ojos que pedían perdón sin palabras. Cuídate, Tomás. Su voz era un hilo, y yo salí sin volver la vista, el sol de Almería quemándome la nuca como una marca de Caín. Vagabundeé por la ciudad como un perro perdido. Almería, que antes era mi jaula, ahora era un desierto de recuerdos. Evitaba el centro, la rambla donde nos habíamos besado por primera vez, las playas donde nuestros cuerpos se habían entrelazado. Me refugié en el barrio, ayudando a mi padre en la pesca al amanecer, lanzando redes al mar que devolvía peces mudos. Bien hecho, hijo, gruñía él, palmeándome la espalda, ajeno a la tormenta en mi alma. Javier se convirtió en mi salvavidas. Pasábamos noches hablando en el tejado de casa, fumando porros robados, mirando las estrellas que punteaban el cielo como heridas. Rubén es un idiota, Tomás. Si no te valora, búscate uno que lo haga. Sus palabras eran simples, andaluzas, pero me anclaban. Por primera vez, le conté todo: los besos robados, las promesas rotas, el miedo que nos había devorado. Él escuchaba, sin juzgar, y al final, me abrazó. Eres valiente, hermano. Más que yo. Pero el valor tiene un precio. Los rumores llegaron al barrio como el viento de levante: el Tomás se largó de la obra por un lío con el jefe. Dicen que son. Ya sabes. Mi padre me confrontó una noche, después de una jarra de sangría en el bar del puerto. Es verdad, ¿eh? Ese cabrón de Madrid te metió en sus juegos sucios. Su voz era un trueno, ojos inyectados en ira. Intenté negar, pero él me cortó: no me mientas. Tu madre, que en paz descanse, siempre supo que eras diferente. Pero esto es una vergüenza.
Me dio la espalda, saliendo a la noche, y yo me quedé allí, con el vaso temblando en la mano. La vergüenza era un veneno lento. Evitaba los bares, las reuniones familiares, me encerraba en mi cuarto, escribiendo cartas a Rubén que nunca enviaba. Te odio por hacerme amarte tanto. Ojalá nunca hubiera sonreído. Pero debajo de la rabia, el amor persistía, como la sal en la piel después de un baño en el mar. Una semana después, Paco apareció en mi puerta. Oye, Ruiz, el barrio habla. Si necesitas pasta, hay curro en la cantera. Su oferta era trampa, lo vi en sus ojos codiciosos. Vete a la mierda, le espeté, cerrando la puerta. Pero el aislamiento me comía. Almería, con su gente chismosa y su sol que no perdona huidas, me obligaba a enfrentar el espejo. El turning point llegó en una fiesta improvisada en la playa de las Almadrabillas. Javier me arrastró. Sal, coño, que te estás pudriendo. La hoguera crepitaba, guitarras rasgueaban flamenco, y el ron corría como ríos. Bebí hasta que el mundo se nubló, bailando con desconocidos, sintiendo cuerpos ajenos contra el mío. Entonces, lo vi, Rubén, al borde del círculo de luz, con una cerveza en la mano, mirándome como un náufrago. No sé quién se movió primero. Nos encontramos en la oscuridad, detrás de las dunas, donde el mar rugía cómplice. Tomás, susurró, y yo lo abofeteé. El sonido fue seco, como una ola rompiendo. Me dejaste solo, hijo de puta. Él no se defendió, solo me atrajo, besándome con labios salados de lágrimas. Lo siento. Laura se fue, la investigación se archivó por falta de pruebas. Pero perdí lo importante, a ti. Sus palabras eran un torrente, confesiones que había reprimido, el miedo a su familia homófoba, la presión de la empresa machista, el pánico a ser el maricón de Almería. Lloramos juntos, cuerpos temblando contra la arena fría. No puedo sin ti, sollozó, y yo, roto, lo creí. Nos amamos allí mismo, bajo las estrellas indiferentes, un sexo crudo, redentor, donde cada embestida era un perdón. Quédate, le supliqué al amanecer, mientras el sol teñía el horizonte de rosa. Pero el perdón no borra las cicatrices. Volvimos a su piso, prometiendo cambios, discreción, sí, pero con límites. Él hablaría con su familia, yo, con la mía. Almería nos observaba, con su luz implacable, exigiendo verdad. Sin embargo, la verdad es un fuego que quema. Días después, mi padre irrumpió en casa, con una foto en la mano, alguien nos había visto en la playa. Explica esto, degenerado. Su grito fue un terremoto. Javier intentó mediar, pero yo me planté. Sí, pa. Amo a un hombre. Y no me arrepiento. El silencio que siguió fue peor que el grito. Él se marchó, dando un portazo que resonó en mi alma. Toqué fondo esa noche, solo en la playa, con el mar lamiendo mis pies ensangrentados por las rocas. Rubén me encontró allí, al borde del abismo. No te rindas, mi sol. Me levantó, y en ese momento, supe que el clímax no era la confrontación, sino la elección, vivir o morir en el armario. Elegir vivir es como nadar contra la corriente de la Almanzora encrecida, agotador, pero liberador. Después de esa noche en la playa, Rubén y yo nos volvimos cómplices en la rebelión silenciosa. Empezamos pequeño, mensajes abiertos, te quiero sin códigos, cenas en restaurantes del centro, sentados del mismo lado de la mesa, manos rozándose bajo el mantel. Almería murmuraba, pero el sol seguía saliendo, indiferente a los chismes. Con mi padre, el silencio se estiró como una red de pesca rota. No hablábamos, solo compartíamos la casa como extraños, él en su sillón con la tele, yo en la cocina preparando cenas que comía solo. Javier me dio, pa, Tomás es tu hijo. Dale una oportunidad. Mi padre gruñía, pero una noche, después de una tormenta que azotó la costa, me encontró en el balcón, mirando el mar encrespado. El mar siempre vuelve a calmarse, dijo, tendiéndome un cigarro. No era perdón, pero era un puente. Lo sé, pa. Y yo también. Rubén pagó su precio. La empresa lo presionó por estabilidad personal, él respondió renunciando a un ascenso, priorizando un proyecto local que le permitía quedarse en Almería.
Su familia en Madrid cortó lazos, no traigas vergüenza aquí. Lloró en mis brazos esa noche, pero al amanecer, supe que éramos más fuertes. Somos nuestro propio hogar, le dije, y él sonrió, esa sonrisa que me había atrapado. La curación fue lenta, como el bronceado que se gana día a día bajo el sol almeriense. Encontré curro en una pequeña constructora ecológica, restaurando calas erosionadas, irónico, reparando lo que el tiempo rompe, como nosotros. Rubén y yo nos mudamos a un piso modesto en el barrio del Puerta, con vistas al mar y paredes que no juzgaban. Allí, cocinábamos paella los domingos, bailábamos flamenco en la sala, hacíamos el amor sin prisas, explorando cuerpos como mapas nuevos. No todo fue rosa. Discutíamos por tonterías, su manía de orden, mi desorden emocional, el barrio aún lanzaba miradas, y una vez, en un bar, un borracho nos insultó, maricones de mierda. Rubén quiso pelear, y yo lo detuve, riendo, déjalo. Su odio es su cárcel. Pero en privado, el eco dolía, recordándonos que la libertad es frágil. Javier conoció a alguien, una chica de Granada, valiente y abierta, y nos presentó como mi hermano y su novio. Mi padre, a regañadientes, asistió a la cena. No dijo mucho, pero sirvió vino extra, y cuando Rubén habló de pescar con él, vi un atisbo de aprobación en sus ojos. No era aceptación total, pero era progreso, el mar calma sus olas, como él dijo. Un año después, Almería nos había moldeado. Celebramos nuestro aniversario en Cabo de Gata, en la cala donde todo empezó, con una botella de cava y el sol poniéndose como fuego. Pensé que me habías dejado de amar, confesé, trazando su pecho con el dedo. El río, besándome. Nunca, Tomás. Solo esperaba que volvieras al centro. Al nuestro. Ahora, camino por la rambla de la mano de Rubén, sin miedo. El sol nos ilumina, y Almería, con su crudeza y su belleza, nos acoge. No somos héroes, somos supervivientes. Amantes en una ciudad que enseña que el amor, como el desierto, florece en la aridez. ¿Y si el mundo no cambia? Pues cambiamos nosotros. Bajo este sol que no miente, elijo vivir. Cada día.